Тоді ножки, там галошка, кіли, пини, сускільши, мільні, кажі, вили, кини, келі, сульма, сускільши. Бож Божих сосились. Поговори со мною, мама, о чем-нибудь поговори. До звездной полночи, до самой, мне снова детство подари. Нож листу листалем посурджо, садю син чурджаний, точі кучила черно.
wtedy. No szkurek, szłe, kurka szłe. Стацьки, стацьки, стацьки. Міський курек носик сілмашке. Екек, наші кнопку понази і лук. Ми нам, Ми нам, ні ми. і ми. Зоя. Зоя. Молодець. Поїхали далі. Готовясь к сегодняшнему выступлению, наши участницы испытали столько эмоций и приятных волнений. Возникли новые воспоминания о родных и дорогих сердцу людях. И этими воспоминаниями они поделились с нами. Ei, maluco, botou no grupo.